санаи 1 сентябри соли 2020 дар арафаи ҷашни мубораки 29-умин солгарди истиқлолияти давлатии Тоҷикистон дар шаҳри бостонии Исфара воқеаи фараҳбахшу хушоянд рух дод. боз як даргоҳи илму маърифат, нахустин муассисаи муосири таълимӣ, муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатӣ Академия Контакт Интернешнл ба фаъолият шурӯъ намуд. муассисаи таълимии мазкур дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи тадбирҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати кишвар ва иқдоми созандаи соҳибкорони муваффақи ватанӣ Исроилҷон ва Нарзуллоҷон Улмасовҳо таъсис дода шуд. раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода зимни суханронии хеш дар ҳузури устодону толибилмони ин боргоҳи маърифат бо баробари муборакбодии самимона аз ҷумла таъкид дошт ки дар шароити кунунӣ илму дониш нишондиҳандаи асосии дараҷаи инкишофи ҳар як давлату миллат буда бо раванди рушди нерӯи инсонӣ робитаи мустақим дорад. аз ҳамин хотир асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2020-2040-ро солҳои омӯзиш ва рушди илмҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон карда, тамоми сохторҳои илму маориф ва умуман муассисаҳои иҷтимоиро вазифадор намуданд ки бо мақсади бунёди ояндаи дурахшон ба таълими илмҳои табииву риёзӣ зиёдтар таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд ва мафкураи техникии насли наврасро қавӣ гардонанд. раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода ба соҳибкорони муваффақу маорифпарвар Исроилҷон ва Нарзуллоҷон Улмасовҳо барои чунин як иқдоми бузургу хайрандешонаашон сидқан арзи сипос намуда, изҳори умед намуд ки толибилмон бо истифода аз чунин шароити созгор дар ҷоддаи омӯзишу илму дониш ва касбу ҳунар муваффақ хоҳанд шуд. ҳанӯз аз рӯзҳои нахустини таъсиси муассисаи таълимӣ вақте ки сухан дар бораи интихоби сарвари ин даргоҳи илму дониш мерафт, муассисон бе ягон дудилагӣ номзадии педагоги маъруфи кишвар, корманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулҳафиз Азизовро пазируфтанд. зеро вақте маорифи Исфара мегӯем, қабл аз ҳама симои Абдулҳафиз Азизов ва мактаби номдори ӯ литсеи рақами 1 пеши назар меояд, ки бесабаб нест. давоми солҳои 1992-2016 ӯ сарварии ин муассисаро бар уҳда дошту дастпарварони ин мактаб дар ин давра тавонистанд бо донишу ҷаҳонбинии худ на танҳо Исфара, балки ҷумҳурӣ ва берун аз онро тасхир намоянд. дар мактаби нав низ дорандаи нишони аълочии маорифи Иттиҳоди Шӯравӣ Абдулҳафиз Азизов корро аз интихоби омӯзгорони болаяфату соҳибтаҷриба ва навовару эҷодкор оғоз намуд. дар муддати кӯтоҳ тариқи озмуни ҷиддӣ 22 нафар омӯзгорони пешқадаму баландихтисоси фанҳои таълимӣ ба ҷараёни таълиму тарбия ҷалб карда шуда, қабули 163 нафар хонандагон низ бо санҷиши ҳаматарафии донишу малакаи онҳо роҳандозӣ гардид. имрӯзҳо ҳама пурсида истоданд ки чӣ хел мактаб ташкил каретон ёки чӣ хел мактаб ташкил карда истодатон. ҳамин мактаба бо ташаббуси соҳибкорон Исроилҷон Улмасов ва Нарзуллоҷон Улмасов мактаб ташкил карда шуда истодааст. имрӯз ман ҳамин роҳбари ҳамин мактаб, яъне директори ҳамин мактаба ман ба уҳда дорам. мактаба ташкил карда истоде. ин мактаб мактаби таҳсилоти умумии ҳамагонии хусусии, яъне имрӯз ки ҳамин ба ном гузоштем Академияи Контакт Интернешнл, яъне корхонаи калонтарине ки дар Россия мавҷуд аст. номи корхона Контакт мебошад, яъне корхонаи байналмилалӣ мебошад. ҳамон корхонаи байналмилалӣ номаш Контакт Интернешнл, имрӯз ҳамин мактабам ташкил кардем, номаш Академияи Контакт Интернешнл мебошад. ин ба аз синфи 6 солаҳо сар карда то синфи 11 қабул карда мешавад. аз дигар мактаб чӣ фарқ дорад? мо тамоми шароитҳое ки имрӯз
هم از جهت تکنیکی هم از جهت مادی و اقتصادی هست. ما تشکیل کرده ایستاده ایم که مردم اسفره یا بیرون از اون در همین مکتب تحصیل کنند. یعنی مکتبی بین المللی می باشد. کدام کسی که خواهد از کجای نباشد در همین مکتب ما تحصیل کرده میتواند. مثلا از قرقیزستان هم باشد، ازبکستان هم باشد، ترکمنستان هم باشد، قزاقستان هم باشد، در مکتب ما تحصیل کرده میشه. امروز ها همین مکتب بیشتر با سمت روسی و انگلیسی تشکیل کرده شده است. در آینده این مکتب باز دیگر سمت های هم پیدا میکند، سمتی که در اینجا ممکن است که زبان خطایی آموزد، زبان نمیسی آموزد، زبان انگلیسی، فرانسوزی، آلمانی، همشه همینجا به آموزانده میشود. و غیر از این فنهای تکنیکی بیشتر در ماده اول گرفته شده است، خصوصا شیمی، فیزیک، متماتیک، بیولوژی، انفرماتیک. این فنها اساسا برای اون که همون کارخانه ای که امروز همین مکتب ما تشکیل کرده است بیشتر کج‌های تکنیکی به محتاجند. این مکتب خونده دوامش در دیگر مکتب‌های عالی خود تاجیکستان، خود روسیه رفته تحصیل میکنند و در همین کارخانه جای کار داده می شود، حتی جای خوب هم داده می شود، یعنی جای زندگی داده می شود. اکنون وقتی که همینجا تمام کرد مکتب روسیه یا اینکه تاجیکستان تمام کرد و متخصص شده برادر، اونجا به کارگری عادیش کار نمی کند، یک بار متخصص شده کار میکند. حتی همین خیلی هم هست که همونجا به زندگی به جای داده می شود. آدمو رفته جای زندگی نمی کند، لیکن یک بار هم رفته هم کار میکند و هم جای زندگی می یابد. از دیگر مکتب های اسفره فرقش در چیست؟ مثلا من چندین سال دیرکتور لیسه رقم یکی شهر اسفره بودم. من همون مکتبم بسیار مکتبی با آبرو با من از جهت هم آداب و اخلاق در اونجا تربیت زور میگیرد. لیکن باز ما یک مکتب دیگر بیشتر علاقمندی این مکتب با شهرهای روسیه دیگر دولت ها فرقیتش همین. ما همین بچه های در روح وطن دوستی، علم دوستی، آدم دوستی تربیت میکنیم که در آینده این بچه ها در حقیقت انسان های خوب، انسان های با معرفت شده تربیت یابند. бояд тазаккур дод ки айни ҳол муассисаи таълимии навтаъсис дар бинои маҷмаи ориён ҷойгир буда ҷавобгӯи талаботи байналхалқӣ мебошад. мактаби байналмилалӣ дорои синфхонаҳои муҷаҳҳаз, кабинетҳои таълимӣ, китобхона, маҷлисгоҳ, хобгоҳ, ошхона ва толори варзишӣ мебошад. дар таълимгоҳ муосиртарин шароит барои илмомӯзӣ фароҳам гардида 13 ҳуҷраҳои муҷаҳҳази фаннӣ, ҳуҷраи компютерӣ ки дорои 12 адад компютерҳои насли чорум, инчунин синфхонаҳо барои гурӯҳҳои омодагӣ ба мактаб ва синфҳои ибтидоӣ ки ҳар яке аз ҳуҷраҳои фаннӣ дорои лавҳаҳои электронӣ, тахтаи пластикӣ ва проектор мебошанд, ташкил карда шудааст. маврид ба зикр аст ки аҳли ҷомеаи меҳнатии омӯзгорони мактаб ба ҳунар ва маҳорати роҳбарии муаллими номӣ, дорандаи ҷоизаи президентӣ Абдулҳафиз Азизов эътимоди қавӣ доштанд ва бо дили гарм ба фаъолият оғоз намуданд. муаллим Азизов ки тамоми ҳаёташро ба илму маориф бахшида буд, ин навбат низ як ҳадаф дошт: таълиму тарбияи насли сазовори ватан ва ҷавонони донишманду болаёқати миллат. мехост ки бо корбасти маҳорату малака ва мушкилнописандиаш ин мактабро низ чун литсеи рақами 1 овозадору шӯҳратёр кунад. аммо дареғо ки ин навбат натавонист нақшаҳои неку созандаи худро то ба охир амалӣ намояд. сад афсӯс ки умр бевафоӣ кард. санаи 6 октябр ҳамагӣ 2 моҳ қабл аз 70-солагиаш яке аз машҳуртарин аз омӯзгорони тоҷик Абдулҳафиз Азизов аз олам чашм пӯшид. امروز سخن گفتن برایم نهایت گران است، زیرا باوری کس نمی آید که الکی از مرگ شخصی نهایت عزیز و مشفق، استاد سختگیر و مهربان، کارمند شایسته جمهوری تاجیکستان، گرنده جایزه پرزیدنتی، اعلاچی معارف جمهوری تاجیکستان، اعلاچی سابق معارف اتحاد شوروی عبدالحفیظ عزیزов الکی 15 روز سپری گشت.
مرگ بی امان از بین ما شخصی را بود که برای دولت و ملت، برای خلق اسفره نهایت قدر بزرگ داشتند. شاگردان استاد در تمام گوشه و کنار دنیا ناوابسته از آن که کدام دولت است کار و فعالیت کرده در ساحه های مختلف حیات نهایت موفقند. از 26 می سال جاری همراه استاد به کار سر کردیم و استاد پیوسته به آن تاکید می‌کردند که باید به این مؤسسه بهترین کارمندان، بهترین آموزگاران، بهترین متخصصان باید جلب کرده شوند، برای آنکه آن کس نقشه های نهایت بزرگ داشتند. پیوسته تاکید می‌کردند که ما باید از دل و جان مهنت کنیم، زیرا پدر و مادران، دولت، خلق از ما امیدهای کلان دارند. و امروز باعث خرسندی است که زیاده از 170 نفر خوانندگان در مؤسسه مذکور تحصیل کرده ایستادند و حالا خوانندگان ما نیت دارند که در آزمون‌های در پیش ایستاده در المپیاده ها اشتراک ورزیده سزاوار جایهای نمایان گردند. لیکن باید قید کرد که گرچند که استاد در بین ما نیستند، لیکن ما حضور آن کس را در همه جای دبستان حس میکنیم. کجای نرویم ما اول درباره استاد عزیز سخن میکنیم، خواه در درس، خواه وقت فارغ از درس. و شاگردان در اول نهایت روح افتاده شدند و امروز از نام شاگردان چنین گفتنی بودم که استاد زندیات، با وجود آنکه شما در بین ما نیستید، ما برای عملی گشت آرزوهای نجیب شما از دل و جان کوشش خواهیم کرد و همیشه یاد شما در دل ما باقی است. و چه خیلی که شاعر عبدالرحمن جامی میگوید صفحه عمر بود دفتر عمری همه کس، انچنین گفت خردمند چو اندیشه گماشت، خورم آن کس که در این دفتری پاک از همه حرف اثری خیر کشید و رقمی خیر گذاشت. اگرچه استاد عبدالحفیظ عزیزов جسماً ما را ترک نمود، ولی کار و پیکار و مهر و محبت آن کس در دل هزارها شاگردان، همکاران و همکسبان و دوستان و رفیقان تا حیات است باقی خواهد ماند. امروز من مرگ به مرگ میگویم که استاد بهترین تاجیکستان، استاد استادان عبدالحفیظ عزیزov را از بین ما برد. من همچون شاگرد استاد برای احترام روح معلم، برای آبادی مکتب تحصیلات عمومی غیر دولتی اکادمی کانتاکت اینترنشنال از دل و جان کوشش می نمایم. زیرا استاد عزیزم مرا با صد امید به این درگاه بهر تربیه شاگردان به کار تکلیف نموده بودند. از تقدیر رضامندم که در لحظه های آخرین عمرشان هم به درس های معلم اشتراک نمودم. از توصیه های آن کس در لحظه های درسم استفاده بردم. بهر آن کوشش می نمایم که دوام دهنده کاری استاد ناتکرارم باشم. امروز من فخر از آن دارم که از مکتب بزرگ استادم تجربه برداشته در مکتبی که با صد امید و آرمان تأسیس داده معلم فعالیت نموده ایستادم. گر بخواهید که من خفته نباشم در خاک، با دل و دیده بیدار مرا یاد کنید. این گفته های لایق را با استاد عزیزم مربوط دانسته هر لحظه و ثانیه یاد آن کس می کنم و همیشه می گویم یادتان بخیر، روحتان از ما شاد و جایتان بهشت عنبرسریشت باشد. پدری معنوی
تمام شاگردان. زنده و جاوید ماند هر کی نکو نام زیست، کز عقیبش ذکر خیر زنده کند نام را.